Bantu b'Imana, ubu buzima buragoye. Bantu b'Imana, ubuzima turaca mu bintu bigoye, ariko ndashaka kukwibutsa yuko Imana yararahiye, yaratanze ikimenyamenya, washizwe ko ikimenyetso hejuru y'ikimenyetso, wahawe Mpwemu Yera nka garantie ivuga ngo: "Jewe Uhoraho sinshobora kudakora ivyo navuze." Hakutabikora, haleluya, je me détache de mon esprit. Ariko ko Imana idashobora kuba divisée kandi Imana iri entière, nimba yaraguhaye Mpwemu Yera nk'ikimenyamenya, ni ikimenyetso c'uko ico yavuze cose azogikora. Ndavuze ngo ico yakuvuze ko cose azogikora. Ikiri important ni ikihe? Ishengero, tugomba kumenya amasezerano Imana yasezeraniye abizera kugira ngo mumenye l'espérance qui s'attache à votre appel, ngo mwuguruke amaso mumenye ivyizigirwa bizirikiwe ku ihamagagwa ryanyu. Sinakuvanye mu Bukarudaya ngo ndagute mu bugaragu ndakugira imbwa. Sinakuvanye mu Bukarudaya ngo upfe kunkurikira nk'imana terroriste, ariko nakuvanye hajya mu byo nakubwiye byose nzobishitsa. Ariko nakuvanye hajya kugira ngo ndakwiyereke nk'Imana itameze nk'izindi mana, kugira ngo ubuzima bwawe buzobe igishinga ntahe mu moko atanzi yuko Imana ya Aburahamu ari Imana ikomeye kandi ishitse amasezerano.